Pasian phat pen nuam. Pasian thu sung mah nuam ngaungau. Halleluiah. I la in ah a gen mah bangin, mun dangah ni 1000 ka om sangin, Topa nangmah tawh ni khat om nuam zaw ing ci-in ah Kumpi David in ah a na gen mah bangin, mun dangdangah ni tampi omin, mun dangdangah gul le kham tawh, neih le lam tawh, tai-in mawtaw tawh, sum le pai a lomlom in ah i om phial zongin, lungnopna taktak ahih leh Topa thu sung bek mah omin, Topa tawh kizopna bek mah lungnopna taktak om hizaw hi. Halleluiah. Tuni-in ah hong kikhawm khempeuh Topa in a thakin ah ama hopihna mimal kim tungah hong tungsak ngiat ta hen. Tuni 2024 khangno hun a masa pen, kal masa pen ah hun ka ngah tak ciangin ah pulak dingin ah Topa in hong piak kammal pawlkhat om ahih manin ah tuate lungngai khawm ding hi hang. A masa in ah i Lai Siangtho paisuk pah ni. Thu gengen le hong sau thei zel ahih manin ah, Hebru a lian 12, a neu 12 panin ah 13. Hebru a lian 12, a neu 12 panin ah 13. Tua ahih ciangin a zaw nuangnuang na khutte uh le a no dakdak na khutte uh khauhsak un ci ei. A zaw nuangnuang na khutte uh le a no dakdak na khutte uh pen khauhsak un ci ngiat hi ei. Ei mahmah in tha i lak ding kisam dan hi tuak hi. Halleluiah. Kum thak a i gen dan mah in ah 2024 sungah a beisa kumte sangin ah Topa 2024 ka kalsuanna ah ka muh nai loh thupha ahi zongin, nangmah phatna sungah ahi zongin, a beisa hun in ah a lam ngei lo ka hih leh zong Topa hong lamsak in ci ahi zong, khat teitei kilamdanna Topa hong musak in cih pen mimal in ah i ki-ap dingin ah ka lunggulh mahmah hi. Bang hiam cih leh tu kum a dingin ah pawlpi in ah i thubulphuh ahi picinna i cih pen thakhat thu a picing ngemngam cih bang hi loin, hih takah khatna thulu bang pia nuam ka hiam cih leh kithakhauhsak ding. Ei mahmah kithakhauhsak ngiat ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian i upna sungah Pasian i neih khit, i san khit tak ciang zong thakhat in ah hih hatna le hanna le ama sungah picinna pen thakhat in ah hong lut pah hi ngemngam lo ahi. Hiah Lai Siangtho kammal in bang ci hiam cih leh, tua ahih manin ah a zaw nuangnuang na khut uh pen khauhsak ngiat un ci e. Halleluiah. Khauhsak ngiat ding hi hang tu kum in ah. A zaw nuangnuang na khutte uh khauhsak un. I khutte en khauhsak ding hang a, i khete en khauhsak ding hang a, i pumpi, i lungsim ngaihsutnate, i ngaihsutna pen thupi mahmah hi. I ngaihsutna pen eimah le eimah control. Tua ahih manin ah, aw, 2023 in ah hih sem ka hih manin, 2024 ah hih sangin ah a thuk zaw ka sep zawh nadingin bang kisam hiam? Ka lungsim ka khauhsak mahmah kul hi cih pen i lungsim sungah i puak kul phot ahi ve. Sep ding khat peuhpeuh, Pasian a ding na sem ding maw, i innkuan, i innvai le i mimal vai mahmah nasepna ahi zongin, tua ciang ka tun nadingin ah ka lungsim pen deihtaka control a, thu ngen a ka khauhsak ding pen kisam hi mawk hi. 13na ah, bai luangluangin a paite na guh na tang uh a kipelh loh nadingin lampi tang zui-in na pai un ci. Bai luangluang kipai thei hi. Ute naute, i upna sungah kibai thei, kibai mun mahmah hi. Lampi hoih a lam i pai tak ciangin kibai lo hi. Hoihtakin kipai hi. Ahi zongin ah lamsia le lam hoih lo a om tak ciangin ah kibai thei hi. Kibai cih tak ciangin ah a tuamtuam kipukna om thei. Ahi zong i Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, bai luangluang ah a pai na khete uh pen lamtang ah na pai theih nadingun. Tuni-in ah upna sungah i baina om kha hiam? Khatvei le Pasian mai-ah kiluikhia om zel hang a, ahi zongin ah leitung ci le sa in hong dep in ah Topa deihna sep ding hanciam mahmah na piangin dawimangpa hong pai. Peter masa a lian 5 a neu 8na ah bang na ci hiam cih leh, na galpa uh dawimangpa in ah nek dingin ah ci ahi ve. Hong zongzong hi. Humpinelka in ah a nek ding an zongin ah a vak kawikawi mah bangin dawimangpa in ah i nuntakna pen a hoih lam i tot ding le Pasian tawh i kizop den ding pen aman bottat nuam in ah tua kikal ah na hong sem den. Ka kum kipat in ah Pasian tawh kizop ding pen tangtak a pai ding ngaihsun khin ing a, Nipi ni simin ah biakinn pai den ding, ahih kei leh Pasian phatna sungah phatna ah lamin diangin ah om ning ei. Ahih kei leh Pasian a dingin ah kuankhiatna gospel pai ning ei. Ahih kei leh biakinn nasepna a tuamtuam ah ka hih theih bangin ah na sem ning ei ci-in ah i lungsim khentatna i nei a. Ahi hang tua kikal ah dawimangpa in ah bang hiam cih leh hong baisak nuam e. Dawimangpa in hong baisak nuam. Ahi hang Pasian in pen bang hiam cih leh, tuni-in ah kei tawh kizopna sungah tangtakin ah lam hoihna pai bangin ah hong pai un. Hong thakhauhsak ding keimah ka hi hi ci-in ah Topa in a kammal ah hong gen hi. Tua siksan in ah ute naute i kithawi laitak, i kalsuan laitak, i galpa ahi dawimangpa in hong buk in ah lampi pan, koi pan hiam khat in hong buk in ah dawimangpa in ah Pasian tawh i kizopna lampite tatsak nuam, susia nuam, ahih kei leh nawngkaisak nuam in ah nasem pen kipan den mawk hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah hih hong nawngkaisak humpinelkai bangin ah eite hong bukin, humpinelkai bangin ah, humpinelkai gilkial bangin dawimangpa in ah i nuntakna sungah, i innkuan sungah na hong sep laitakin, en hih dawimangpa i zawh nading gal bangci do i hiam? Topa in ah eite sungah thahatna, vangliatna, thahatna, vangliatna hong pia hi. Tu kum in ah 2024 pen Topa mai-ah kiciamna khat ciat nei ding hi hang. Ahih kei leh thungetna khat ciat i neih om ding hi. Dawimangpa zong na hong sem ding cih pen i theihsa. Thu ngen tektek leng dawimangpa zetna pen lian tektek. Ki-ap tektek, zetna lian tektek. Sep dingin ah khentatna nei khin. Ahi hang dawimangpa in ama nasepna pen nasia takin ah i khentatna a nasiat mah bangin dawimangpa nasepna zong nasia tektek, nasia tektek mawk hi. Ahi zongin hih zetna pen a nawk zo dingin ah Topa nang le kei hong muang hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Nawk zo ngiat ding hi a ngai ute naute. 2024 pen mazang ngiat ding. I picinna pen bang tawh kimu ding hiam cih leh, mite in ka laisai hua nu hua pa, ahih kei leh huate innkuan a picing lua cih ciang hi lo dingin ah, nang mahmah, kei mahmah ka lai, tu kum pen ka nasepna hih bang hi, Eimah le eimah kisak theihkhopna mite cih ciang kiphatsakna ahi lo maw? Eimah le eimah mah zong ka lai hih bang sem zo, Topan thahatna hong pia ci-a eimah le eimah kimuanna le tua picinna pen i sungah hong om ngiat nadinga mi muh ciang hi lo, eimah le eimah mah zong a kitel ngiat dingin ah tukum pen thu ngetnget in ah kalsuan ngiat ding hi hang. Halleluiah. A nihna ah lamman pan pial lo ding. Lamman pan pial lo ding. Hebru lian 13 a neu 9. Hebru lian 13 a neu 9-na ah, A-na ah, thuhilhna lamdang a tuamtuamte zui-in lamman panin pial kha kei un. Thuhilhna lamdang a tuamtuamte ci mawk e, ute naute. Tua ahih manin ah khat veivei tak ciangin ah i nuntakna i ngaihsut tak ciang thuhilhna pen tam mahmah, tam mahmah. Khatvei le innkuan sung bang le i nu i paten thu hong hilh, i uten thu hong hilh, i siaten thu hong hilh, ei sang uzawten thu hong hilh. Thuhilhna pen koikoi ah i om zongin ah thuhilhna pen kiza den. Hih takah ken thu ka hilh leh pen hua takah kei thu hong kihilh. I leitung nuntak pen tua hi pian mawk ahi ve. Thuhilhna pen kithuak tek mete. Hi in ah ahi zong i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh thuhilhna lamdang a tuamtuamte ci. I nu i pate hong thuhilh zong hoih mahmah a, ahi zongin ah khat veivei tak ciang i phawk ding ka deih in ah bang hiam cih leh hih tak bel khangno lua, tua khangthakte om khang in ah ei khangno ham teng, ei khangno ham vive teng hi in ah bang hiam cih leh khat veivei tak ciang hih ci ngaihsutsut leng i nu i pa i hong thuhilh zong a hoih tampi om napi in ah a hoih khol lo i sak tampi om ahi ve maw? Ahi na, kei bang om, ka ngaihsutsut kik ciang a, aw, ka nu in tua hong cih, ka pa in tua cih, tua hun lai tua hong cih pen bang a deihna hi ding a le ka cihcih zong pawlkhat om e. Hoih ka sak mel loh zong pawlkhat om. Ka khennopna bang hiam cih leh leitungah ahih leh thuhilhna tam mahmah, tam mahmah. Tua hi leh tua thuhilhna pen man maw, man lo maw cih i theih nadingin bang kisam hiam cih leh Lai Siangtho kammal in ah i nuntak zia ding bang hong vaikhak hiam cih pen i tel ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Lamman panin pial kha kei un. Lamman pan pial kha lo ding. Hih takah bang kimu thei hiam cih leh Jesu leitung hong vak lai-in ah a nasep teng zo ta. Tua le a nungzuite tawh Jesu pen mual tungah hong om laitakin Jesu a kiman ding hi ta. Jesu hong kimat hong pai laitakin ah, uliante, siampite, makai tengin ah Jesu hong manin hong paipih. Hong paipih in ah, tua ma Jesu in ah a sih ding genkhol. Jesu in a sih ding genkhol in ah tua bangin ah inn khat sungah om laitakin ah Jesu in pen kei pen tua ci, tua ci, tua ciangin ah ua si ding, ua ci ding a gen kei. A den ciangah Peter in ah Jesu pen kai, hong pai, inn mai-ah kaikhia in ah, bang hiam cih, bang hangin ah tua bangin ah thu gen na hiam? Nang pen tua ci lo ding, ci kei. Peter in ah Jesu thu hilh. Ahi hang Jesu in bang ci hiam cih leh, dawimangpa, Satan ci mawk. Hih takah bang gen nuam ka hiam cih leh, i nuntakna sungah bangte in ah i nuntakna tha hong khauhsak ding a, lamman i tot nadingin ah bangte in ah eite hong thahatsak ding hiam cih pen i phawk mahmah ding kammal ahihna hi takah a gen nuam hing. Kumpi Herod in ah a suahpawi hong bawl in ah, tua laitakin ah tuiphumpa Johan pen thong sungah a om laitak hi a, tua pawi sungah a tanu Herodian a kiti pen hong lam diangdiang, hong lam diangdiang. A pa in zong Herod kumah pakta lua. Ka tanu Herodian aw, mite mai-ah kei hong pahtawi in, hih bangin ah na lam pen thupi hong sa lua ing in ah, bang deih na hiam a cih tak ciang, a nu in ah cian na pia in ah, Johan lutang na ci mawk hi. Tuni in ah ute naute, i nuntakna sungah khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, mite cian bek tawh nuntak ding hi lo. Mite thuhilhna bek tawh nuntak ding hi lo. Mite thugen ngaihna bek tawh kha tha la lo ding hi hang ei. Ei mahmah in ah tu-a hong kihilh na san theih leh, man maw man lo maw, Lai Siangtho sungah en ding. A man leh zui ding, a man kei leh zui lo ding. Ahi zongin ah ka gen nop in bang hiam cih leh, mite tung panin ah tha la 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 la. Ahi zongin ah mite tung tha i laklakna, sianu maw, siapa maw, makaite maw, i u maw, i nau maw, i nu maw, i pa maw, leitung pan hong bei zenzen leh eite koi pan tha la dawn ding hiam? Tua manin ah mite thuhilhna ciang bek hi lo dingin, ei mahmah in ah Topa tawh kizom ngiat ding. Topa nang kong upna, Topa nangmah tawh ka kizopna, ka pialkhak loh nading, nang tawh kizopna sung nawngkaisak thu le late Jesu min tawh ci-a hawlkhia nial a i nuntakna sungah pen hih picin kumah i bulphuh mahmah ding pen ka na deih mahmah hi. A thumna ah, Peter masa a lian 4 a neu 14 pan 14 le 16. Peter masa a lian 4 a neu 14 le 16 ah bang na ci hiam cih leh, Khrih nungzui hihna hangin mite kosiatna na thuak uh leh, note sungah a minthang Kha Siangtho ahi Pasian Kha Siangtho hong om ahihna lim ahih manin ci ei. Khrih nungzui hihna hangin mite kosiatna, mite kosiatna, Khrih nungzui i hihna hang. Tua bangin a kosiatna na thuak zenzen khak leh, ci-in ah hi takah Peter masa a lian 4 a neu 14-na hong gen hi. Pasian Kha Siangtho hong om ahihna lim ahih manin a hampha mahmah na hi uh hi ci e. Khat veivei tak ciang kosiatna, gensiatna, ki-elna, kitotna, kihazatna cihte pen om thei. Mikim, mikim hi ei tua maw? Ahi zongah i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, mite in ah na nuntakna sungah Pasian mai-ah kisungkhia in ah, Pasian tawh kizom in ah, Pasian sung pana hong paikhia hamphatna, thupha lianpite sangin na om tak ciang, ahih kei leh Pasian tawh na kizopna sungah Pasian thupha lianpi sangin ah neih le lam maw, sum le pai maw, Ahih kei leh na khat peuhpeuh maw, mite neih loh, mite ngah loh, mite hih theih loh khat na hih theih tak ciang, tua ah zong hazatna, elna le langpanna hong pai ding hi. Ahi hang i Lai Siangtho in bang hiam cih leh, Pasian min tawh na kalsuanna ah kosiatna, gensiatna a tuamtuam na thuak tak ciangin, nang sungah Kha Siangtho om ahih manin lungkia kenla lungdam zaw in. Halleluiah. Lungdam ding hi mawk hi. Lungdam ngiat ding. 16na ah bang na ci hiam cih leh, ahi zongin Khristian hihna hangin gimna na thuak uh leh kuamah in maizum ngaihsut kei unla, Khrih min hangin na thuak manun Pasian tungah na lungdam un. Hih Lai Siangtho kammalte pawl pen tu laitak lianin ah kitam thuak vava nai lo hi. Hong pai ding hi. Leitung hun pen i theihsa hi, sia mahmah. Khristiante bang pen hong kimudah mahmah. I gam, i lei le leitung luanzia tu laitakin i et tak ciangin ah, a diakin ah hih Muslim upna pen khan cihtakin hong khangin, amau zong pen mi tampi a phak theih nadingun ah pasal khat in ah zi nih le thum bang nei thei uh. Tua hi cianga ta pen bawl ziahziah, bawl ziahziah, thoh ziahziah maw. Tua tawh Muslim zong pen khan cihtaka khang ahi ve. I USA leitang mahmah zong i en leng tun mivomte tam. Ahi hang mivom bel hon khat Khristian om in. Ahi hang hih Muslim lam pen tam cihtaka tam ta. Tuaten zong hih mikang lam hon khat pen luanmu ta, lawh ta. Kammal zatna ah a sia hon khat kizang, kampauna a sia hon khat kizang, tua pen style thohna khawng a kizang, kizang mawkmawk ahi ve. Tua hi ciang i omna leitang mahmah, USA leitang i et tak ciangin ah, hih zahtakin ah hong kisia in Lai Siangtho kammal panin ah pial in ah hong pai tak ciang, a zaw deuh in ah hih Muslim lam pen khan cihtakin hong khang hi. Hua Middle East lam bang i et tak ciangin ah, tu laitak buaina bang pen Israel-te pen a taktaka Khristian hi lo napi in ah, amau ei i Lai Siangtho Jesu i san theih nadinga amaute pen amau tungtawna en a sang i hih mana panpihte ta in ah, thungetna in a phawk zel hi in ah, Topa teeltuam mi le Topa mite ahih mana in a panpihte ta hi in. Nunga ka gen dan mah in ah, hih leitung kisiat mahmahna sungah mite in zong hih Jews-te bang pen a bei ding hanciam mahmah uh ahi ve. Tua banah Khristiante zong a bei ding hanciam mahmah mawk uh ahi ve. Hi in ah hih i Lai Siangtho kammal Peter masa a lian 4 a neu 16 bang pen hun khat tak ciang hih USA gam khawngah hong tun na mel maw, a sawt lo a. Tua ciangin ah i upna hong kisin tak ciang, ahih kei a leh a diakin ah tua khangnote bang sangah thu um lo mi tampi tak om ding. A company nasemte i nasepna ah thu um lo mi tampi tak om ding. Hi in ah tun gamsiatna tawh kizui in ah i omna USA leitang mahmah zong tua lutun lamte pen hong hat mahmah uh. Hong hat mahmah. Tua hi ciangah amau pen a si ngam uh hi mawkin mi that leh amau pen Pasian nasem ah a kituat pawl hon khat om leuleu ahih ciangah, i nuntakna sungah hih bang khat tuak ding maw, tuak lo ding maw pen kigen thei lo hi. Nungzuite hun lai-in ah a makaipa uh Jesu kithat khin ta, lei panin ah vanah kah khin ta. Nungzui teng thanem kisa in ah inn sung khatah thu ngen khawm in ah hong om zelzul, hong om zelzul zelzul ka cih tak ciangin ah, a hoih lo lam tawh kibang pian in ah, hong innsung khat ah thu ngen khawmin hong om zel uh. Amau le amau tha kipia. Hih takah bang tha kipia pen dingin ah um ka hiam cih leh, i Lai Siangtho hih lungdamna thute i et toh tak ciang, amau pen sih ding, si ngam ding cih hi mawk hi. Kithat ding, ngawng kitan ding cih pian hi zaw ahih manin ah, Khrih Jesu um maw um lo cih pen amau adinga sih ngamna, tua pen a na tam mahmah hi. Ei hun ah tun hong om nai lo, hun khat ciang hong om ding. Hih bang hun a tuak hi kha zenzen leng, ute naute, tua i Lai Siangtho sim kammal i zui ngam takpi ding hiam? Dena i et masak ahi, i Lai Siangtho kammal ah a nihna, lam man pan pial lo ding. Lam man, tu laitakin ah i zuih lam man mete. Tua hi leh lam man pan ci ahih manin ah lam man lo om cihna. Jesu in ah, keimah in ah lampi ka hi a, nuntakna le thuman le nuntakna zong ka hi hi. I up i san ahi ve. Ahi hang lam khat ah bang om hiam cih leh, tua tawh a kilehbulh biaknate in thu hong gen ding, upna man lo lam pial theih nading thu hong gen ding. I sangkahna ah, i nasepna ah a tuamtuam om ding. Tua tak panin ah aw tuamtuam le hih bang upna tuamtuam i zak tak ciang i bil khong hong puak pan thei e maw? Hi in ah nunglam zong gen khin in ah, khatvei bang ka mawtaw hawlna, Muslimte khat hong tuang hi in ah, tua leh amah pen thugen siam mahmah, thugen a aw lah siam, thugen lah siam mahmah, piaupai mahmah ci ni. A thu hong gengen, hong gengen in ah, i Jesu pen aman kamsang khat hi, Moses te tawh kibang hi, ci-a hong khup e. Hih ci ngaihsut ziau leng ahi ding tawh kibang. Bang hang hiam cih leh thugen siam, thugen siamte in ah mihing lungsim hong zawh dan maw, i om omna ah. Tua hi tak ciangin, tua hi leh hih Jesu ka up pen bang hiam ka up? Biakna dangte in thu hong gen leh amau ah zong man ka sa ding hiam? A nihna pom, ka pom kha tam? Mete, i nuntakna sungah hih Jesu suangpi tungah, mete, i omna ah ka kip mah hiam? Lam ka pial kha ding hiam? Ci-a i nuntakna sungah hih pen a lungngaih mahmah ding le i khuahun tawh kizuina, khuahun siatna le tulai khuahun paizia i et tak ciangin ah i kisitphat mahmah ding. I Zomi sungah buaina a tuamtuam om thei in ah, pianthakna tua dan, tua dan, tua dan ci-a a tuamtuam om thei hi. Tuni-in ah Jesu in a nungzuite a sap laitakin, Peter sam, Johan-te, Andrew-te sam, sam in ah, tuate zong khatvei tak ciangin ah Jesu zui napi uh in ah khatvei tak ciang lam pial kha vat thei uh hi. I nuntakna sungah lam i pial khak hun om ding a, Pasian tawh kizopna a man pai ding i hanciam laitak, i kikalah dawimangpa nasepna hong om in, tua kizopnate hong sutat nuam ding hi. Tua ahih manin ah tuate panin ah eite i upnate pial loin, lam man ahi Jesu bek mah mitsuanin, Jesu hangin ah kei pen a gualzopa ka hi a, a gualzonu ka hi a, Jesu hangin ah kei pen Pa tawh innkuan khat ka hi a, Jesu hangin ah kei pen vangliatna a nei ka hi a, Jesu hangin ah kei pen na khempeuh ah a gualzonu, a gualzopa ka hi cih pen i nuntakna sungah pom titen a, tua mah tawh i sep i bawlna, i mawtaw hawlna, i sangkahna, i khualzinna, koikoi ah i pai zongin hih pen i letkip i let ten ding pen thupi mahmah hi. Hi in ah tukum 2024 sungah i hunte a tawpna lam i sak ni in ah, 2024 sungah a dihkah, kei ka gen nop bulpi in a dihkah ci dih ni, Kawl i naupangten thei ken cin, a bulpi in ah a thak kammal khat maw, ahih kei leh Topa hopihna maw, ahih kei leh nasep na bawlna ah a lamdang Topa ompihna thak khat ngah dingin ah i kiging nai hiam mete? Tua na lamdang khat amah kum sima i sep i bawl a kibang sangin ah, gentehna in ah tukum 2024 ah picin kum ahih manin, dena ka gen masak ahi Hebrew lian 12, 12 pan 13 sungah i khut i khete zakkhia, zalkhia, i mitte vaksak mete, sepkhenna ah maw, upna ah maw, kalsuanna ah maw, bang maw khat peuhpeuh ah a beisa 2003 masiah a sangin ah 2024 ah kal khat teitei Topa nang a dingin ah ma ka pang nuam a, ka sem nuam a, nangma nasepna khat teitei ah kalsuan nuam ngiat ding ci-in ah i nuntakna pen ki-ap ngiat ding hi hang. Hi in ah ei mahmah tha kipia ngiat ding mete. Ei mahmah kilawpsak ngiat ding. Mite in lawp ei cih ciang lo ding, ei mahmah zong lawp a kisa ngiat ding a, tukum pen kipuahpha ngiat in ah keima nuntakna a kipan a thakin ah 2024 sungah Topa hoihna a mu kim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tawpna thungetna hisak ni in ah i vekpi in ah ding